Bubagra kaisa post khlai kok saka je notice ni indigenous tongnai rong no jung party no nasi yawe dophana hamjage joto baksa ke malai leke omo jung thansa ni kok tunya pharo jung tabuk joto thansa ke miliwi samung khlai ke dophani thinang go phainai bo songrok jung no nugui kungchongnai thansa omo kaisa kok thasimia omo chini bagi belai khe nangmani chini kok thairong no diliwo khanajangnani tei borok chini kok no serious na harnani hai hinai Bubagra bini bukhani kok social media ni bising post khlai kok saka hagenro mangphliu nugimana kwbangma notice ni leader rok bai thansa ke kok salai tonglai mani omo kha notice ni 10 district council ni leader rok joto thansa ke jar dophani je problem tongmani omo to joto no thansa kaisa no problem tom hanga ke je 6 schedule district council ni jine ha indigenous rong ne ha hanai roi mani kubuni general ni borok o jago illegal ba berok khai tongphai mani ayangna ni borok phaimani e amorong no je problem tongmani amono solve khanyani bagai joto thansa ke delhi wo kok salanyani bagai Bubagra song kabangma borok tai je leader tongnai notice ni district council ni borok kok salaikya je 10 ta district council ni je leader tongnai ro plus Bubagra bo joto thansa ke borok meeting khlaibo kok sakatai tabu committee slamjangnai je district council ni hamkrani bagai amo to olobuti ingnu ngyam to chung chawimaya je report mamane amono chung chawirwo hake 125 amendment bill sanlai tongote renan hine bugo sijak rewi bo mano amono sanani thanga kabangma ajago right tongo hano protect khaimani hano ni jini bumung bai khaimani amte roga jako hake kobi kok sanani ngakai thansa je jaga pano nango na politics na non politics chopano amo thansa kering ke je jaga pano chung kusuk sakao kawimeya simple society politics ni baira phano chung joto je dofa tongnai rong kai thansa no nango tamni himble chung kai tribal community chung kisemisa kok fermano joto kisemisa hanyo ferlai malayo amani bagai chung a kisemisa fermano chung nasiya wei thansa na nango hake tinen bidam sun norok joto no hambai joto no khulumbai kya।